Hasteni Mukhyamantri thangnai bisi tham swkang samani, hasteo kwtal haphang phaikhe Agartala amchaio twi kwchayawi lukurokni jwngjal kagwi thangnai hinwi. Hasteo IPFT tei BJP thansa wngmani bisi bwrwi kana naikha. Phiyaba kisa watwi wama baino Agartala amchaio twi kwchamani tabukbo thakyakho. Hasteni Mukhyamantri kok rwmani a kokrok biyango thangkha. Swrang salo kisa watwi wama baino Agartala Smart City ni Tilottama amchaini lukurok kwchajak twi tei himwi tongmani mangpili nukjakha. Lukurokni jwngjal sokomorwi manya khe tangwi kok rina nang. A salo koktwma thumnairokni bisingtwi corporate ni Rotno Dotto hasteni Mukhyamantri no bolai phunukmani tei lukurokno samani, swkango belai twi kwchamani tabuk aswk kwrwikha. Abo bwswk jora tei kubui tei tatal kwchajak twini mangpili nukheno lukurok saimanano.